guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys. Bakit ngayon lang kayo? If you like BLs, you're in the right channel. So please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today, we are watching another surprise BL. Hindi ko naman surprise talaga to. Niloloko ko lang sarili ko. But before anything else, guys, please follow at Luinyo Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luinyo-Boutique on Lazada, and at Luinyo Lux on Instagram and on TikTok. And also follow us on our Patreon account. Thank you. Okay, guys. So for today, we are watching a new BL because this just dropped. Hindi natin to pwedeng palagpasin. And we waited for this BL for almost 2 years, more than 2 years. Tapos bigla decade nga eh. Wow. Tapos bigla na lang siyang ilalapag sa atin ng ganun-ganun. Nakikita natin yung mga pictures on Instagram na they just started shooting like a few months ago. Tapos ngayon tapos na siya, pinapalabas na siya, ganun kabilis. Grabe! Bakit ganun? Tapos 6 episodes lang, nakakainis. 6? Anong kalokohan mo? I know! Kaya kailangan natin siyang panoorin agad-agad. And I cannot wait because this is another P-off BL. I'm sure na you guys know what we're watching. But I'm so excited. I have been craving for another masterpiece. Kasi I think the very last one that we watched was The Last Twilight ng Jimmy C. I think that was the last. And nagkaroon na sila ng bagong BL. Tapos na wala na tayong quote-unquote masterpiece from GMMTV. So I'm super excited to watch this, and it's starring one of our most beloved BL couples na napakasisipag. Diyos ko, day, alam mo may 10 anak na pinag-aaral itong dalawang to. Grabe kasipag. Talaga. Parang walang pahinga itong dalawang bagets na to. And I hope to see a different them for this series. I reacted to the trailer of this and I fell in love with it agad. Napakaganda ng storyline, napakaganda ng premise. OA ka. Si OA ka eh. Pag ito hindi maganda, sinasabi ko sa'yo, mag-isa kang magre-react talaga. P-off has never failed us. He has yet to fail us. So, I don't think this will be it. I don't think this will be the failure of P-off. So, I'm super excited. Kaya huwag natin patagal ito, guys. Let's go! Okay, this is part 1. Oh my gosh. Eee! Uy, manog ka. Si OA! So excited for this! Si OA ka ba? Pio, pag ito hindi maganda, sinasabi ko sa'yo talaga, ibablock kita. What? When a foreigner resides among you in your land, do not mistreat them. Love them ประ as กาศ yourself. ใช้อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2568 หรือวันนี้ So, 2025 yung setting niya for this month? Hindi. 2025! Yung in-enforce na yung same-sex marriage sa Thailand. So, meron itong setting ng story para luma niya. Oy! Taray naman. So, meron ka sports car? Sa Gemini? Genesis mo to? Gemini. Talaga naman makapag-jacket. Napakalamig sa Thailand. Sa inyo, kala nyo naman. Ayun o. Anyway, we are watching Ticket to Heaven! Tari ko rin nakakotse dyan kuya, nakakahiya naman. Oo nga, bakit ganun vintage yung car? Pero 2025 yung setting? At saka mamarada sa gitna. VIP yan. Ay, naka-butch. Ay, is it 2025 yung setting? Bakit parang luma yung suot ng mga tao? Ay, Baka, sabi ko rin eh. And the car is vintage. kaya nga. Pero modern naman yung show yung... Oh yeah, the necktie is modern. Ang premise kasi ng story, di ba seminarista sila, tapos they'll fall in love with each other, tapos hindi nila alam kung ipagpapatuloy pa nila yung pagiging seminarista nila kasi nga na-feel nila na they love the same sex. Teka, ba't nandyan siya? Yung car, nababother ako. Sa gitna. Oh my gosh, I'm so happy. As a BL fan, I'm so happy na meron tayo ulit P-off series. Wala pa nagsasalita. Paano itatapat-tapat itong inset sa... Ay, Ano ba siya tatay ni, ni Fourth? hindi baliw. What is this? What is happening? Akala ko may nagpapakasal doon. Kaiyak-iyak ba to? Meron pa bang, may series ba si P-off na hindi ka naiyak? Oh, never ako umiyak. Wow. Ano lang yun, sinipon ako, nagkataong sinipon ako na allergy. Napuwing ka, ganyan. Oo. 我คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้พบลูกแล้วสิ Kasalan na.
Okay. Ito yung pare nung nasa seminarista sila. พ่อ Seminaryo pa. Hindi pala seminarista. พ่อสวัสดีครับ Eh, tari ni Father, mistizo. True. จำผมได้ด้วยครับจำได้สิพ่อจำลูกของพ่อได้ทุกคน Tari ni Father, ang dami pa rin yung place. Siya nga yung pare nung nasa seminaryo sila.แต่พ่อได้ก่อนไหมครับ Ay, hindi ko in-expect na ganito tayo magsa-start. Yung future. Ano future? 2025 Present na nga to. Present. I mean, present for us. Pero future for them. ที่ได้พบกับบาสที่นี่อีกครั้ง Siya si Bart. Ang dami na naming nasabi. Ilan pa lang yung linya nila. ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้กลับมาที่นี่เหมือนกันครับแต่วันนี้คนสำคัญของผมบวชเป็นพระสงฆ์ใหม่ครับ What? ไม่มาผมไม่ได้ Oh no, talaga? Ordained as... A priest? Eh, baka best friend niya, te. พูดถึงก็มาพอดีเลย Oh my First week of gosh. the dead. Sana hindi si Ford. Siyempre, mami hindi. Mali mo, yun yung ending. ไม่นึกเลยนะว่าเวลาจะผ่าน Yun nga kasi yung struggle nila nung nasa seminaryo sila. Kung itutuloy ba o hindi. Okay. Prepared ka, te. In-explain ko lang sa'yo. Ay, Eh, parang ganyan. flash. Camera. Hindi. Magpa-flashback na tayo. Sige. So, syempre, hindi ipapakita. Ano ba yan? Han, มาช่วยกันปิดหน้าต่างก่อน เดี๋ยวค่อยไปเช็ดทีหลัง Pero alam mo, feeling ko nga ngayon din yan. Yung best friend niya siguro dito. Hindi ito si Ford ang magiging pare. Oo. Ano ba? Eh, pero kasi kung hindi si Ford yung naging pare, Sino? Ito. bakit hindi niya kasama sa pagbalik เล่น niya? หมดแล้วแน่เลยว่ะ เดี๋ยวกูไปเช็ดก่อน เอ้ยคงเด็ด Kung เดี๋ยว di- เข้าวันหลังก็ได้ เหลือเวลาอีกตั้ง2 วันนะ โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยฉันกลัวฉันกลัวลึกดา เฮ้ยคุณพ่อมา อะไรกัน สนุกกันใหญ่เลยนะพวกเรา งานน่ะเสร็จหรือยังฮะจะได้ไปพักผ่อนสักที Grabe naman yung dumi nung ano, bakit gano'n? Nakakalindo kasi. Shiba. ที่ร้านไปดับ กล้องกีด Wala. Bakit ka nahulog? Meron. Check. Huwag yung bigyan ng kahulugan yung paghawak niya. Si Jesus yan, oh. Hindi, yun nga. May nakita ko sa TikTok na parang คนอื่นน่ะไปหาเชือกกับเทียนให้พ่อทีเร็วเข้า hindi nyo sila pwede paghiwalayin kasi si Jesus yung naging ano nila, matchmaker. ชื่ออะไรชื่อบาสบาสลูกบาสแล้วนะบาสปุ่นบาสโรมิวเรียกบาสเฉยๆนะโอ้เข้าใจแล้วบาสเดี๋ยว Eh, pogi. ผมมัดไว้เองก็นะครับคุณพ่อพรุ่งนี้ผมรีบหาคนมาซ่อมให้ใจนะพ่อ Pinanood ko rin pala yung special episode nito prior to this. บดินทร์จะย้ายมาอยู่ที่นี่ในบ้านแมกดาลินกับพวกเราตั้งแต่เทอมนี้เป็นต้นไปนะแทนรัก Budin? ประเด็นบาส Bakit Budin yung tawag ดี mo? แทนรัก เป็นหัวหน้าเด็กทุนม .6 แล้วก็จะเป็นคนที่จะช่วยดูแลลูกตอนที่ลูกอยู่ที่นี่ด้วย Budin yung tawag sa kanya ni Walter, ang pangalan niya Bart. Ang ganda ng color grading. ลู I กรู้ like ใช่ไหมว่า เด็กที่อยู่ที่นี่ไม่เหมือนเด็กทั่วไป พวกเราอยู่ที่เนี่ยเพื่อเรียนรู้ตัวเอง ว่าพระเจ้าจะเรียกเราไปทางไหน ครับ Inlam na agad si ลูก Ford. อยู่ที่เนี่ยก็ค่อยๆปรับตัวไปแล้วกันนะอีกแค่ 2 วันก็จะถึงวันงานละยังไงก็ไม่มีทางตัดชุดพิธีการทันแน่ๆแทนรักเอาชุดของแทนรักเนี่ยให้เพื่อนยืมก่อนแล้วกันนะ In-explain na ba kung bakit nandyan si Bart in the middle of the พ่อฝากเพื่อนมาด้วย night? นะแทนรัก Wala, no? ได้ครับพ่อ Diba? Yummer. Kuya, ano ba? His head here is normal. Hindi ko talaga maano eh. May trauma talaga siya kay Ford, guys. Hindi ko nga gets kung bakit Noon na gano'n. namin siyang napanood kasi,
bet na si Ford sa my school president. Tapos pumunta kami ng fan meet ng my school president. Nakita na namin sila in person. Nagulat siya, laki-laki ng ulo. Like literally, Hindi naman siya super tall. hindi yung figuratively. Gulat siya. Pero kasi tinabi siya kay Mark Paquin. Yung, ang liit-liit yung ng mukha face ni Mark Paquin, ang liit-liit. Ito malaki kasi yung ulo niya talaga. Tapos yung buhok niya, ang kapal-kapal. niya. Yeah, natrauma na siya ever since. So every time pinapanood namin itong si Ford, sinasabi niya laki-laki ng ulo. Look at that. Ang galing, parang first time pating na... Ay! Sandali naman. Uy! Huh? What did he say? Ah, he's gay. This guy. Itong binubuli nila. Ay, grabe naman, nakaubad agad yung mga boys. แต่คุณพ่อแม่งบอกเด็กคุณต้องเข้ามาตั้งแต่ม .1 เลยวะวันนี้ม .6 ถึง2แล้วนี่เข้าใหม่เส้นใหญ่วะ Well, there's another interesting story na pwede na i-tackle, yung backstory nga nitong mga characters nila. No? Kung bakit sila pinasok sa seminary. Ano kuya, sagot? Shoota ka ha? And then na-shock siya na may someone stood up to him. Bagets na bagets pa rin yung ano nila. Ay, may abs. Eh, ganun, doon ka magtututbrush. Doon mo kukunin yung water. Ano yun? Ew. Ganda na katawan ni Fourth, ah. Ano ba? Ba't basa-basa lang ang peg? Gagamitin niya. Ah, iniwan ni... Ay, nakita niyang wala siyang sabon. Ah, wala rin siyang tabo. Tapos iniwan niya on purpose. Wala rin Talaga siyang naman. tabo. That's so cute. ถ้ามึงมีของอะไรอ่ะมึงเก็บไว้ตรงนี้นะ เพราะว่าเขาให้เอาของขึ้นหอนอนไม่ได้แต่กูหาล็อกเกอร์ให้มึงอยู่ Bakit lagi kayo nakubad? Di ba tungkol sa Christianity ito na Gaga. demonyo kami? Ano demonyo? BL2. งั้นมึงเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวกูแจ้งมาเสื้อผ้าอีกที เสื้อผ้า อ๋อมาเสื้อผ้าก็คือคนที่ดูแลที่นี่แทน Si Master Pack, si Pogi, si Kuya. Master Packer. Ba't kayo mga nakatapis? Bawal yun. True, ano ba yan? Pare-pare sa lalaki. Pero tayong lalaki nanonood do. ที่นี่มันไม่มีกุญแจส่วนตัว ถ้ามึงมีของมีค่า หรือว่ามึงมีเงินอะไรอ่ะ มึงต้องฝากไว้ที่เสื้อผ้า Ano ba nagdamit na? แล้วของพวกนี้ทำไงวะ งั้นเดี๋ยวมึงกองเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ กูแจ้งเสื้อผ้าอีกที Kanino yan? Grabe, no, 1996 was more than, like, 20 years ago? Oh, was that his? No, I don't think so. Yeah. No. Ay, yung kinuha niya eh. Hindi kanya.ส่วนนี้เป็นชุดพิธีการ ไว้ใส่เวลามีงานที่โบสถ์ ขอบคุณหน่อย ปกติเนี่ยต้องวัดไซส์แล้วสั่นตัดแต่มึงใส่ของกูก่อนก็ได้ Ano, parang hindi sila magkasukat. Kasi nakabi yun, hindi naman. มึงลองใส่ดูก่อนได้ Try them on now. In front of me. Take off your towel. ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ บอกกูนะ In fairness sa character ng Gemini dito. เป็นเจ้าทรงกรุณาขอพระพุทธเจ้าในแห่งราคาของท่านโปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษา
Nasa simbahan namin nabubuli pa, nagigigil ako. True. Hindi, pero may iba kasi, di ba? Yun nga sinabi ko, gusto ko yung background kung ba't sila pinasok dyan. Kasi yung iba, yung sobrang sutil na pinapadala dyan ng mga magulang. 7 โมงครึ่งไปอังกฤษฟังอยู่ปะเนี่ย Dapat hindi na kasi sila nagpapajama kasi mainit dyan. Binabastos mo yung mga bata mo. Excuse me. Mga seminarista sila. ส่วนที่นอนมึงนอนตรงนี้แหละ เพราะว่าต้องนอนที่เดิมตลอด We sleep on top of each other. Pero ang init nga niyan. Oo, ano na? มึงนอนไหนอ่ะ Wala mo sila aircon. กูนอนนู่นเลย Aircon. มุมห้อง Ha? Aircon. Wala aircon dyan. มันต้องไปขอที่ตึกนู้นเดี๋ยวกูจัดการให้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปขอเอง เฮ้ย มึงชื่ออะไรนะ Bart nga. Tanrak. กูชื่อไทยรัฐ แทนรักคุณนะ I-give natin sa kanila, marunong sila talaga umarte. โอ้โห Ito si Master Pap. เพื่อนมึง Hey, เด็ก Pogi. ใหม่ชื่อหนึ่ง Ah, siya nga yun. ชื่อบาส Ganun. มึงว่ามันแปลกๆปะ What's the kid's new name? Yung kid's name. Yeah, that's what I said. Kid's new name, sabi mo. Kid's new name, sabi ko. Sabi mo nga, kid's new name. New kid's name, sabi ko. Shota ka. Puro ka mag-English. Sabi ko. Kid's new name. Parang kailangan ko siya tabihan para hindi siya malungkot. Bakit siya nandyan in the first place? Sabi ko ng isa, di ba? ใหม่ที่มึงเข้ามาปะ Ay, natapos doon. Natapos talaga, i-stop mo yan at i-forward mo na. Wala akong kabog-kabog. I was going to say, parang ito lang rin yung ano, no, yung BL na napanood ko na ang OST niya is sung by a choir. รอยครับเชิญด้านในเลยครับ I mean, yung UBB. เฮ้ยแอร์ร้านด้วยสวัสดีครับ ไม่เจอกันเลยดีใจดีใจ นี่ป้าป้า พี่ไปจองที่นั่งให้ฉันข้างหน้าเลยนะเดี๋ยวฉันตามไป เป็นไงแทนรักนี่แม่กำลังบ่นคงเดทอยู่พอดีเลยว่าคิดถึง เดี๋ยวแม่ไปบ่นตอนไหนเนี่ยหนูยังไม่ได้ยินสักคำเลย ก็กำลังจะบ่นไง แต่ว่าบังเอิญว่าเจอแทนรักก่อนก็เลยไม่ทันได้บ่น มาถึงงานเนี่ยครับเนี่ย ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองอุ้ยนั่งรถมาตั้ง8 ชั่วโมง เหนื่อยมากเลย นั่ แต่ นแหละ ว่า ตอน น้า นี้ คนโต ต้ ข อ อง งคง แต่ง เดทเขาจะบวชอะยังไงก็ต้องมา หนูก็บอกแล้วว่าให้นอนค้างก่อนสักคืนหนึ่งอ่ะ จะได้ไม่เหนื่อยมากไง อุ้ยก็เราจะไปเสียเงินทำไมต้องเป็นร้อยอะฮะก็นอนบนรถนะก็เหมือนกัน มีการไหมล่ะนมรถอ่ะ เอานะนี่เอาไว้ลูก2 คนบวชนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อกับแม่ต้องมาค้างแน่นอนนะอาจจะต้องมาช่วยเตรียมงานด้วย ใช่ พ่ออีกตั้ง10 กว่าปี พ่อพูดเหมือนหนูจะได้บวชพรุ่งนี้อ่ะ เอ้าเวลามันผ่านไปเร็วจะตายใช่ไหมล่ะเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนม .1 ใช่ไหมเพิ่มแป๊บเดียวจะจบม .6 อยู่แล้วใช่ไหม ใช่ ลูก เนาะนี่แทนรักป้ารองานบวชแทนรักอยู่นะ นี่ฝากคุมเดทด้วยนะ อย่าให้มันนอกลู่นอกทาง ไม่เลยครับ ก็ช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันเรียนนี่แหละครับถ้าเซมิเราพวกเราอยู่แล้วเพื่อน งั้นป้ารองานบวชนะ รองานบวชของลูกทั้ง2 คนนะ บวชอะได้บวชแน่แม่ แม่รอพวกหนูให้ไหวก็แล้วกัน หญิงไม่หญิงไม่ ไปเข้าไปข้างใน ไปก่อนนะลูกดูปากมันนะ ข้าแต่บิดาพระองค์ในสวรรค์โปรดช่วยข้าพเจ้า แทนรักมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมยังไม่กลับบ้านทำไมถึงเอากระถางกำยานมาเล่นแบบนี้ล่ะฮะ ผมแค่อยากคุยกับพ่อแม่บนสวรรค์ครับ Ah, wala na siyang pera. Yeah. แทนรักคิดถึงพ่อแม่เหรือลูก พ่อแม่ของแทนรักอะแค่ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าก่อน แทนรักไม่ต้องเหงานะ เพราะว่าพ่อแม่จะคอยเฝ้ามองแทนรัก Ito อยู่ na ต ba ล yung อด bata sa doing with you? ผมอยากขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพ่อแม่ครับ Oo, yeah, parang yun din. Yung umiiyak din? Yeah. หากแทนรักทำความดีอะแทนรักก็จะได้ขึ้นไปอยู่กับพ่อแม่บนสวรรค์ หนูต้องทำความดีกี่ครั้งนะครับผมถึงจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพ่อแม่ Ernest, magaling tong batang to. แทนรักอยากจะมาอยู่ในบ้านของพระเจ้าไหมมาอยู่เพื่อให้พระเจ้าช่วยดูแล มาอยู่เพื่อรอพบกับพ่อแม่บนสวรรค์อีกครั้ง Okay, so yun na yung rason kung bakit siya nasa seminaryo.
เอ้ยทุกคนมีใครเห็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาปะตอนนี้พิธีการมันจะเริ่มแล้วอะ ตอนเรากินข้าวกูไม่เห็นแล้วนะมึงหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวตั้งแถวก่อนเลย พวกมึง เร็วหน่อยทุกคน เฮ้ยมาแล้ว But there's also uniform. Won't fit maybe. ทำไมเพิ่งมาถึงเนี่ย อ่ะก็พิธีเริ่ม9 โมงกูก็มา9 โมง แล้วชุดพิธีการอ่ะไม่ใส่มา งั้นเดี๋ยวมึงนั่งร่วมกับคนที่มางานแล้วกัน In fairness, no, para siya nag-transform. Si Gemini. พี่น้องทั้งหลายขอเชิญยืนขึ้น May Catholic din pala sa เดชะพระ kanila. นามพระบิดา Ito tong dalawa, studied in a Catholic school. Pero Buddhist sila. Okay. วันนี้นะเป็นวันสำคัญอย่าง I mean, in real life, สำหรับพวกเราคริสชนเพราะพวกเราทุกคนจะได้ร่วมเป็นสัก Si P. ขี of พยาน Tindao. ในการบวชพระ Galing ส na งฆ์ใหม่ Catholic school. สู่ศาสนาจักรขอเชิญทุกคนนั่ง Ano kuya, ba't ka nagpapapansin? Wala. Akala ko pupunta siya sa harap. Ano eksena mo kuya? Naiinis ako ah. Ano eksena niya? Ipaliwanag mo nga sa akin. Ewan ko. Hindi siya natutulog. Hindi. Hindi rin siya nagigising. Tama. Ano ba ibig sabihin ng mga ganong tinginan nila? Kanina pa silang dalawa. Wala, siguro sabi nila sa iso it's เปิดเทอมวันแรกของเทอมสุดท้ายในชีวิตมัธยมของพวกเราทุกคนแล้วนะพ่ออยากจะให้ลูกๆทุกคนตั้งใจเรียน และทำงานเพื่อพระเจ้าต่อไปขอพระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสัพพานุภาพ พระบิดา พระบุตรและพระจิต ประทานพระพรแก่ท่านทุกคน อาเมน Napanood ko rin doon sa special episode nito, tinuturuan ni P. of sila kung paano mag Sign of the Cross, di ba? บาสมาคุยกับพ่อหน่อย เรื่องเมื่อวานนี้ครับ พ่อรู้ว่าลูกกำลังโกรธและขับข้องใจ แต่ลูกไม่ควรจะปล่อยให้จิตใจสูงไปด้วยความโกรธแบบนี้นะ Hindi kami maka-react kasi hindi namin alam kung ano yung backstory pa. สุดท้ายจะมีแต่ใจของลูกนั่นแหละ ที่จะมอดไหม้ไปเอง เฮ้ย ไอ้ตุ๊ดเมาอ่ะ ระวังตูดนะเว้ยพวกมึง So nabully siya dun sa school nila. Because he's gay? ตุ๊ดเลย เฮ้ยมันเรียกใครว่าตุ๊ดเนี่ย เอาว่า พ่อมึงจำได้ไหมเหรอพ่อมึงตุ๊ดอ่ะเนี่ยเฮ้ยเอาไงเฮ้ยมึงเฮ้ยเนี่ยไอ้ตุ๊ดตุ๊ดอะไรนะ What พ่อ was ไม่ he เคย trying รับ to เด็ do กค ba? นไหนเข้ามากลางปีการศึกษาเลย แต่พ่อคิดว่าลูกกำลังลำบาก ลูกอาจจะภาวนาต่อพระเจ้า และพ่อได้ยินเสียงของพระองค์ Ayun din, no? Isa yan sa mga rason. Possible reasons kung ba't pinapasok ลู sila กจะไม่ dyan. ทำให้พ่อผิดหวังนะ To pray the gay ถึง away. แม้ว่าลูกจะไม่รักพระเจ้า แต่พระองค์ก็ยังคงรักลูกอยู่ดี การที่ลูกได้อยู่ที่นี่ในตอนเนี้ย Mga mambubuli คือ ng ความ mga เมตตา bakla. ของพระองค์ Siguro yun yung mas maganda kayo sa amin. Hindi, sabi rin ni P.O. Kaya ang setting วัต nito ถุที่ลูกได้รับคือ 1996. อะไร Kasi nga yung time na yun, yeah, hindi pa masyado ganyan, accepted. hindi pa kagaya ngayon. No, I'm just saying, kayo mga pangit, huwag kayong mambubuli ng... มันไม่ใช่แค่การเรียนอย่างเดียวนะ Huwag kayong nagbubuli ng ระหว่าง mga ที่ลูก Diyos. อยู่ที่นี่ Oo, pag Diyosa yung ano, huwag ก็ลูก kayong จะลองใช้พระเจ้าได้ eksena-eksena. แบบไหนแต่ถ้าลูกยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่แล้วก็พ่อก็คงต้องเชิญลูกออกจากโรงเรียนนะ Ang galing. So, nailatag na sa atin yung kanilang ano, mission. เสื้อผ้าฝากเอกสารให้เสร็จครับคุณพ่อ ขอบใจนะ Ba't yun na ulit pinakita sa Master Pack? แทนรักรู้ความหมายของภาพ Ticket to Heaven ไหม ภาพวาด
เล่าเรื่องเส้นทางสู่สวรรค์ระหว่างทาง ก็จะมีสัตว์ร้ายคอยกัดกินมนุษย์ที่มีบาปล่อลวงให้คนหลงทางครับ พ่อฝากร้านไว้กับแทนรักด้วยนะ เขากำลังต้องการความช่วยเหลือและพ่อเชื่อว่าลูกจะช่วยบาสได้ ครับคุณพ่อ Okay, part 3. So far, not the best impression. Parang wala pa masyadong ganap. Wala pa kasi ganap, kalma. Oo nga, ito na. Pero gusto ko yung pagkakalatag ng story. Yung hindi siya yung sunod-sunod. Paunti-unti. Tapos hindi rin siya yung parang sinuspoon feed sa atin na kaya ka nandito, namatay yung mga magulang mo, ganyan. Kaya ka nandito kasi eme-eme. Ang dami na may space. Pero kahit naman ako, hindi ako kakain with you guys. True. Hindi natin para ipilit na kasing sarili sa mga taong ayaw sa atin. True. Grade 12 is technically like 4th year high school, diba? ไอ้แทนรักมึงยืนทำอะไรเนี่ยเร็วๆกูปวดขี้เดี๋ยวไปเรียนไม่ทัน In fairness, very expressive yung face dito ni เอารบ Gemini. เอาเลยครับ Ito ba yung bully? Hindi, ito yung best คือ friend. เย็นนี้มันสภาพเขาให้ไปช่วยพวกเรียนฝึกมอต้นนะเห็นว่าเพิ่งแบ่งเวรกันเสร็จแล้วมันยังงงๆกันอยู่ ได้เลยน้องเขาน่าจะงงเหมือนมึงตอนม .1 ข้างไหนวะ เดินหลงไปตึก60 ปีเดินไปทำอะไรคนเดียว อ๋อก็ไปเจอมึงไง ก็เดินอยู่2 คนนี่แหละ ชื่อสะกดไง Badil. Budin din yung pangalan niya. Bart Budin? Butch Budin. ชื่อเล่นอ่ะ Bakit? บาสเราเลิกกันขอโทษ Ay. เช็คชื่อครับผมไป Was he expecting na tinatanong niya yung name niya for himself? Parang ganun. Pumopya siya na nakikipagkilala si Tata. Ganun ba yun, guys? Hindi. Uy, 6 episodes lang to, so dapat mabilis-bilis yung pacing. Ito yung mga pangit! เฮ้ยมึงวันนี้คนนัดไปเล่นบอลไม่เชียววะ Exe na nyo dyan. กูเล่นบาสอยู่เนี่ย แล้วแต่มึงอ่ะเฮ้ยอุตส่าห์ชวน Okay. Akala ko awayin nila siya eh. Ano naman? Parang sinasabi lang nila na diba dapat nagsasoccer tayo. ไม่เป็นไร Kaya sabi ni Gemini na parang kaya ako nagbabasketball dito kasi dapat nagsasoccer kayo. So in short, ayaw na sumali. คงมึงมาเรียนแบบนี้แล้วใครช่วยงานแม่มึงวะ ที่หมู่บ้านกูเขาก็รู้จักกันหมดแหละก็ช่วยๆกันนะมึง แล้วหมู่บ้านมึงนี่เป็นคาทอลิกหมดเลยปะ ก็เป็นหมดนะมึงรู้ปะตอนที่แม่กูรู้ว่ากูจะได้มาเรียนทุนที่เนี่ยแม่กูดีใจแทบตายคนอย่างพวกกูอะนะมีทางเลือกไม่มากหรอกแค่ได้มีบัตรประชาชนได้มีที่เรียนกูว่าคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วแหละ Are they poor? ดีที่สุดสำหรับกูเหมือนกัน แม่ก็เล่นเก่งเหมือนกันนี่หว่า Sino ba? Si Jem ba nandun? Wala. Basketball. ไปต่อเร็ว
siya eh. Maligo. Sumasya siyang paliguan ni Jean, ni Forte. Nag-aksaya ka ng tubig po. Sige, naligo din naman. Ang ina-exe-exe nitong chararat na to. มึงเอาหูฟังกูไปปะฟังเกียร์อะไรหูฟังที่มึงลื้อจากล็อกเกอร์กูอะ O kanya nga yun, gamit ka nga yun. กูวางกองไว้ที่ตรงนั้นมึงเป็นคนเอาไปเอง แต่ตอนนี้มันเสื่อมหายไงว่าเอาไอ้ชี้นี่พูดดีๆกูพูดดีๆกับมึงนะมันตีนกูเหรอฮะคุณตีนกูเหรอกูอยู่ของกูดีๆมาตั้งนานของไม่หาย มึงเข้ามาของแม่งเสื่อมหายไอ้เหี้ยพูดดีๆกูไอ้สัสนะของหายแล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกูเอาไอ้ขี้นี่ปากดีเหรอปากดี Tulakan magsapakan kayo, Tay. บ้านหยุดนี่เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ออกเลยบ้านหยุดเลยเฮ้ยถ้ามึงไม่หยุดนะโดนพักการเย็นแน่ไม่บอกผมขโมยของนะผมไม่ได้ขโมยอะไรเลยครับเฮ้ยกูบอกให้หยุดไงต้องกิจใครอนุญาตให้ผมฟังที่นี่ฮะ At saka ikaw kuya, di ba sinabi mo naman ilang taon ka nang nandyan? Bakit ganyan pa rin yung ugali mo? แม่งกัดจะเป็นหมาเลยไป Linis yung si... คนแยกย้าย 404 na, wala masyadong ganap. Nakaka-inhales. Ano bang gusto mo? Uy, ito. Nasa simbahan sila. Ikaw nga kung ano-ano sinasabi mo sa kanila. Gamit niya? มีอะไรวะพี่ หาอะไรป่ะพี่โต๊ะโดนคนกระเป๋ากูหาย กระเป๋าผมเหมือนเห็นคนหยิบไป ใคร Sino, Tay? Kung dek. พี่ก้องขิด Kung kit pa. มันเป็นไหน หลังโรงเรียนพี่ Dapat siya kay Kongkit tinitira sa Wayrot eh. Para nabibigyan ng leksyon eh. So, ito yung maganda dito. Since pinapanood natin siya, halos kasabayin nila, wala kayong masasabi sa amin. Hindi nyo kami mabibigyan ng information. Pare-parehas tayo ng tanong dito. Kongkit! Ba't siya pumunta dyan? Wala kami makita ang dilim. True. May makita ka nga dyan, tapos hindi tao. Mukha mo din! Nandiyan si Kongkit nagbabayarls. Eh, bakit ka bababa ng pool? Magsishaming. Kung may tao doon. Ayan, si Kongkit. Kaya okay ka doon yung gamit niya. Alam niyo, bukod sa mga korap, sana mataigi na rin lahat ng bully sa mundo. Lalo na yung mga nabubuli ng bata na walang kalaban lang. Hindi ko talaga gets. Ano napapala nila? Di ba?ไม่มีอะไร Although nung yun nga yung time natin, yung mga bullies kasi gusto nilang sumikat, gusto nila cool sila. Pero tsaka na kasi. Kung babalikan mo yung mga itsura nila ngayon, parang narealize ko, ang tsaka nyo pala. กูบอกไม่มีอะไรไง Ang iitim nyo, ang tataba nyo. กูจัดการเอง So hindi lahat, may mga bully na sila nga yung sikat sa school kasi pogi sila. Pero yung mga nabully sa akin ng elementary, malaki mata na kulot. Personal pala yung atake. Malaki mata na kulot. Akala mo naman kagandahan. ไม่เป็นไร ช่วยๆกัน เดี๋ยวว่าไปฟ้องมาเซอร์ไปเนี่ย ตอนนั้นน่ะ กูไม่ได้จะฟ้อง กูแค่เรียกมาห้ามไม่ให้พวกมึงต่อยกัน Pero what, is he gay ba? Si Bart? นึกมันจะฟ้องเรื่องที่กูขโมยหูฟังก้องกิจให้ กูรู้น่ะว่ามึงอ่ะไม่ได้เป็นคนขโมย ชั่วโมงฟรีไทม์อ่ะ กูเห็นมึงเล่นบาสอยู่ตลอดอ่ะ มึงจะเอาเวลาที่ไหนไปขโมยหึ คนอื่นกูพูดอะไรไปไม่มีใครเชื่ออีกนะ มึงสิ่งที่ถูกต้องย่อมถูกต้องเสมอ ไม่ว่าจะออกจากปากใครก็ตาม กูไปเทศที่อื่นไปกูไม่ใช่เด็กสองขวบ I'm not too. Ano?
Dahil sabi na go preach to someone. Nilak sila. This kind of reminds me of a scene sa... High School President ba yun? Or My Love Next Stop? Yung lagi sila nag-uusap sa pool. Ano bisa mo pero Di ba? งั้นคืนนี้มึงอยู่กับกูนี่แหละ เดี๋ยวก็คงมีคนผ่านไปเจอ Saan matutulog? เมื่อไหร่อะ dun sa swimming. เช้ามั้ง Lah, ang lamig-lamig dyan. Hindi magpapainit sila. ถ้ามันจะพามาตรวจถ้าไม่เจอเราสองคนน่ะสวยแน่เลย เดี๋ยวกูบอกกับเซอร์ให้ว่ากูมาติดอยู่ที่นี่แล้วมึงมาช่วยกูมึงไม่ผิดไม่ต้องคิดมากหรอกคนอย่างมึงอะพูดอะไรไปให้เชื่อกูไว้ดิจะโดนอะไรบ้างไม่รู้นะ มึงไม่ผิด กูยืนยันให้มึงได้ ถ้ามันเป็นงั้นจริงดิกูว่ารีบหาที่นอนเถอะป่านนี้ไม่มีใครมาเจอเราแล้ว สิ่งที่ถูกต้องย่อมถูกต้องเสมอไม่ว่าจะออกมาจากปากใครก็ตามมาดูกันว่าสิ่งที่มึงพูดจะจริงไหม มึงนี่โยกย้อนนะแล้วนี่มึงจะนอนตรงนี้เหรอ อย่าเลยนี่มันข้าวข้างบนเต็มเลย Bat poop? Yun. Ay, ayun doon nga sila natulog. Ang lamig dyan! Hindi. Anong gamit nila? Yung bag. มึงว่าทำไมสระนี้มันถึงล้างวะ Yung bag na puno rin ng basang gamit. บอกว่ากูนอนแล้วไงมึงนอนแล้วมึงตอบได้ไง Gusto ko yung music na ginagamit nila dito. Hindi yung kagaya nung sa My School President na parang sound effects. Tsaka sa My Love Next Stop. อยากรู้จริงอ่ะว่ามึงไม่อยากรู้นะ นี่มึงจะหลอกให้กูกลัว มึงรู้ได้ไงแต่ก่อนนะพวกเนี้ยมันเคยเป็นที่ที่เราเคยใช้กันแล้วมึงเห็นรอยอะไร ให้เล่าให้กูฟังพรุ่งนี้เลย Takot siya. Kala ko ba tapang ka? มึงไม่ต้องกลัวหรอกพระเจ้าคุ้มครองเราอยู่ เดี๋ยวมึงไม่เชื่อเรื่องผีนะ เปล่าคนตายแล้วอ่ะจะไปอยู่สวรรค์ไปรอฟังคำพิพากษา แค่ละกูถามมึงจริงๆอ่ะมึงเชื่อเรื่องพระเจ้าจริงปะครับมึงเชื่อ Of course. เชื่อจากใจของมึงเลยจริงๆเหรอ Pwede siya makasagot. กูเชื่อว่าพระเจ้ามีจริง I believe God is real. กูเชื่อว่าพ่อแม่กูอยู่กับพระองค์อยู่ข้างบนนั้นน่ะ เชื่อหรือไม่จริงวะ ถ้ามึงศรัทธามากพอมึงจะสัมผัสถึงพระองค์ได้เอง รู้ว่ากูก็เคยเชื่อแบบมึงเหมือนกัน แล้ว แต่วันหนึ่งกูก็รู้ว่าพระเจ้าของมึงอะไม่เคยช่วยอะไรกูได้ Okay. เจ้าของกูอาจจะไม่ได้ใจดีแบบพระเจ้าของมึงก็ได้ Because I love it if they'll tackle this as well. Yung hindi porket ito yung มึง sinabi คิดไงวะ ng Bible, ng religion, it means yan na yun. Na hindi na pwedeng magkaroon ng ibang klaseng Diyos. Yan mo yun, no? มึงเลิกคิดเรื่องพระเจ้าไม่ได้นะ I stopped thinking about God. Ewan ko, ang bilis eh. Hanggang doon lang rin ako sa God, pares tayo. A long time ago, maybe? Alam mo, ito yung isa sa mga rason kung bakit ayaw ko rin ng... Yung nakikireact ako on the same day. Kasi hindi ko ata kaya to antayin na isa pang linggo. Oh my gosh. Sino to? Sila. Lahat sila. Ano? Walang nagsasalita sa inyo. Wala yung salitaan nila for the next episode na yun. Sabihin niyo kung ba't kayo nandyan? Hinahanap, Pangit na yan, oh. hinahanap ka nila siya. Ano, napakasimple naman ang idadahilan mo. Nilak po kami dito.
Hindi dapat na good morning. Good morning po. Oh guys, that's it. Okay, not exactly the episode 1 I was expecting. Considering guys na ano lang siya, 6 episodes. I was expecting more, to be honest. Medyo na-bore ako, sa totoo lang. Eh kasi nag-i-establish pa lang sila. Well yeah, I understand yun nga. Pero I would understand that nga kasi, kung 12 episodes to, yung tipo, sige, pahabain nyo ng pahabain kada episode, marami pang darating. Pero 6 episodes kasi, so for me, dapat mas mabilis yung pacing. Let's see what's going to happen next episode. Pero yun nga, as Paul said, na-establish naman yung mga characters, their backgrounds. Alam natin kung sino yung bully, alam natin kung paano napasok dyan both si Barth at saka si Tanrak. Tapos, for some reason din, nalaman natin na the other guy, yung tinatawag nilang Bading, is also being bullied. I'm not sure yet if he's really gay or not. Yung opening sequence, sabi ko nga hula ko dun, hindi si Tanrak yung magiging pare. Pero kung siya yung gagawing pare, kumbaga parang shocking yun na hindi sila nagkatuloyan in the end. True. So that's also exciting. Nararamdaman ko naman, and I see it, na there's more to unpack. Of course, since it's just episode 1. Na ang dami pa nilang pwedeng i-tackle. Sabi ko nga kanina, di ba, sana i-tackle din nila yung different kinds of beliefs. Yung hindi porket like Catholic ka or Cristiano ka, you have to believe in everything that is taught to you. Pwede ka mag-form ng sarili mo while still being Catholic, di ba? Sana i-tackle din nila yun. And this is very tricky to maneuver kasi may halong religion. Tapos yun nga yung age nila na very bagets. So, but it's exciting. It's something new from GMMTV. Sabi ko, hindi natin naririnig yung mga usual nilang sound effects, no? Especially kapag may mga nakakatawa or may horror. Kasi usually may mga sound effects sila na parang very cartoonish. Dito wala. Eh kasi very serious yung... Tama eh. So, let's see what's going to happen in the next episode. You might be watching this. I'm not sure when I'm going to launch this particular reaction video. Baka like Friday as episode 2 is airing. Mapapanood yung episode 1 namin. Pero pag natapos natin guys, yung iba pa namin pinapanood like Only Friends and Duwang With You na last episodes na lang rin naman next week, double episodes na rin natin ng Ticket to Heaven para somehow makahabol-habol tayo tapos we'll add a new BL. But for now guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this to your friends. Please subscribe to my channel. Hit the bell button to be updated every time I have a new upload. Do whatever to do guys. Thank you for watching. Bye. Shop Luino and Luino loves everybody and follow us on Patreon.